Gojali. Kong jelek banget, Kong. Oh, berarti selama ini Kong Rojali tampan ya? Enggak. Enggak, jelek juga. Tapi kali ini Engkong jelek pakai banget. Ya, betul banget. Ngomong-ngomong Akila Ratu dari mana mau kemana? Kalau hilang bagaimana? Sebenarnya kalau gue lihat-lihat nih TV biasa aja. Ntar dibilang ini masalahnya kenangannya, kenangannya. Kenangan apaan? Nyamuk juga ogah kemari. Ah, bener-bener gue mah ah. Pok. Mana berat, bener-bener tuh emang tukang servis. Ya. Ah, aduh, lu ngapa jatuh? Aduh. Untungnya kagak ada yang lihat. Selamat. Banting aja, Kong. Hei, lu bukannya bantuin gue, malah bantuin aja gue. Ayo, Kong, harus tanggung jawab lo, Kong. Ya nggak apa-apa, lu yang tanggung gue yang jawab. Kok bisa gitu sih, Kong? Ya, Nih, gue denger ada yang kedubrak itu apaan? Apa ya? Astagfirullahaladzim. Ini kenapa TV gue ada di sini? Dibanting, Mak. Apa siapa? Jalik, ini TV kesayangan gue, banyak sejarahnya. Kenapa lu banting? Lu ya, dari zaman emak sama abah ada, lu juga nyusahin gue. Sekarang gue doang aja, lu masih nyusahin gue. Gimana ceritanya? TV gue ini. Ayo. Ya lah kok, kalau nyalain saya suka kelewatan nih. Ah ini. Buruan angkat, gue pengen lihat. Aduh mukanya jangan terlalu serem, Pok. Saya gemeteran. Iya, Mpok mau ngeliat? Angkat. Iya, ini mau saya angkat. Tadadang, tadadang. Astagfirullahaladzim. Jali, itu pecah. Ya elah, Mpok, itu kan baru Mpok yang lihat. Kan belum tentu. Iya, saya lihat dulu. Mana tahu cuman karena Mpok. Ya, Waduh. hancur. Oh, tapi tenang. Yang model gini saya udah pernah lihat, Pok. Ini mah bisa nyala. Gimana caranya? Oh, ya, dia tenang aja urusan adek Mpok. Terus saya bawa ke dalam, saya colok nyala. Dedeng, dedeng. Iya. Ya buruan, cepet. Oh iya, wah, elah, tenang aja lagi TV buluk aja. Siapa yang buluk? Lu yang buluk. Ayo lu. Buruan, Iya. buruan, nyalain. Nggak sih jadi gemeteran ini, Pok. Pelan-pelan apa, Pok? Engkong. Diam lu. Ayo lu. Engkong. Ayo lu. Engkong. Buruan. Gimana ceritanya nih? Ayo, Joy. Ayo Joy, lu buka pintunya. Ah, Kong, cepetan, Kong. Lama banget, Kong. Bagus ditutup. Spakbor, buka pintunya. Ah, gimana tuh? Mat. Astagfirullahaladzim. Aduh, ye, Kong lama banget jalannya. Kenapa ditutup kenapa? Ya kirain Kong nyalip. Lu jadi saksi hidup nih. Siap, Kong. Dereng, dereng. Yo. Astagfirullahaladzim. Apa lagi, Jali? Aduh. Ya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Apa ini? Ini apa-apaan ini, Jali? Memet. Kuping lo masih nempel kan, Kong? Waduh! Jin keluar dari botol. Wah, lu Met, kadang-kadang lu Met deh. Lah, yang gosong siapa? Gue. Berarti yang salah? Ya udah pasti gue. Kan? Lu kan Jali, tadi di depan lu lempar, lu banting TV gua, sekarang lu apain nih coba sampai basap, gimana ceritanya Jali? Tapi kan TV-nya nyala, Pok. Iya nyala listriknya, tapi basap. Ini mungkin lagi saluran kebakaran, Pok. Jangan balasan, lu ya katanya mau disayang sama gua, tapi lu hancurin kesayangan gua, TV gua kesayangan gua itu bersejarah. Ian gimana ceritanya nih? Semangat ya. Mau gimana? Mak jangan marah-marah, ntar mah sakit. Sakit. Centil jamblang. Aduh. Lu bener-bener lu ya, bikin mak gua marah-marah terus, kasihan tau nggak? Tenang aja, Mak. Hal kayak gini mah, iya ada yang nyelesain. Oh. Babe hebat. Iya dong, babe sepeda dulu. Oh, iya, Memet. Memet, semangat. Semangat. Tenang aja. Sinian. Lu bener-bener ponakan gue yang paling tampan. Iya. Cek, cek, cek. Cemat. Beh, kok bukan TV-nya digendong? Kamu bawa aku kemana, Yan? Jalan-jalan, Mak. Babe mau gendong. Eh, lu mau ikut? Kurangin tuh lemak. Ah, da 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 da. Ah, da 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 da. Yan, katanya gue mau diajak jalan-jalan, kok ditaruh di sini? Lu diem di sini, Bang ya. Yan, Yan. Daripada lu bikin masalah terus, ah, lo nangkring di situ, anggap aja lo pajangan pagar. Ah. Ya punya ponakan, bercandanya ekstrim. Tolong! Jalin, jalin. Bikin gregetan gua aja. Udah tau badannya kecil. Sok-sok mau nenteng TV. Kan jadi jatuh. Aduh, gimana lagi coba belinya tuh kan sejarahnya tuh. Si Abah jadi kesel tuh pasti tuh kalau tahu tuh TV jadi rusak begitu. Aduh. Udah, Mak. Jangan marah-marah terus. Ntar mah sakit lagi. Gimana nggak sedih? TV gua bisa hancur begitu sama adek gua sendiri lagi. Tenang aja, Mak. Insya Allah nanti Ian gantiin yang baru ya. TV itu bukan masalah harganya. Di sini juga TV banyak. Ini masalahnya sejarah dan kenangannya itu sama abah lo. Rebutan channel, dia mau menonton bola, emak mau nontonnya telenovela. Bukan nonton Teletubbies, Mak. Lo belum lahir. Ntar, Mak. Ada yang telepon, Mak. Ntar, Mak ya. Siapa? Abang, Mak. Assalamualaikum. Ya, Bang. Oh, jadi abang-abang semua udah ke sono. Yaudah, ntar ayah mama nyusul ya. Assalamualaikum. Udah tajiah mereka ke sono. Udah, Mak. Mereka udah berangkat duluan, kita suruh nyusul. Emak nyusul yuk. Iya, Mak, ayo. Emak mau ganti baju. Lu juga ganti baju ya. Baju buat tajiah, jangan pakai yang rame-rame begini ya. Iya, Mak. Ya, Tolong, tolong. Leh, dia dengar. Lu denger gak? Ada yang minta tolong. Iya ya. Siapa ya? Akila Ratu. Kamu siapa? Oh, engkong. Engkong. Engkong siapa? Ya. Kong Jali. Oh, Jali. Kong jelek banget, Kong. Oh, berarti selama ini Kong Rojali tampan ya? Enggak, jelek juga. Tapi kali ini engkong jelek pakai banget. Ya, betul banget. Ngomong-ngomong Akila Ratu dari mana mau kemana? Mau pulang. Ya udah kalau gitu hati-hati ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, lagi ngomong sama siapa? Sama engkong. Engkong. Mana engkong? Engkong di atas. Engkong. Aha, astagfirullahaladzim. Aduh, Kong, kayak anak kecil aja. Engkong giliran mainnya enak gak ngajak Memet. Mentang-mentang adem di atas, sombong banget. Ikutan dong, masih muat gak di atas? Met, lu sama bapak lu sama aja. Bantuin gua turun. Ya elah, kayak bocah aja, tinggal loncat aja, Kong. Engkong juga dari tadi udah mau loncat nih. Cuman lagi mikir gayanya. Tapi gua takut. Cari engkong tangga. Tangga? Tangganya modelnya besi atau bambu? Yang bisa nibanin pala lo. Lu pakai nanya. Akila Ratu udah temenin Bang Memet nih. Benerin otaknya, cari tangga sono sono. Mainan goceng. Aduh. Udah nyuruh, marah lagi. Udah nggak jadi, nggak jadi, nggak jadi. Oh enggak dong. Memet itu cucu engkong yang paling tampan. Akila Ratu yang paling cantik. Wah, makasih, Kak. Sekarang cari tangga. Bener goceng. Goceng? Ya elah, Met. Jangan kata goceng. 4.000 aja lo gue kasih. Widih. Iya, Kang. Oh, sama dong. 4.000, 4.000, 4.000. Yeay. Cari tangga. Jadi yuk, temenin aja yuk. Yuk. 4.000, 4.000, 4.000. Ya, kita sini, sini 4.000 ya untuk kita. 4.000 ya, 4.000. Udah, Bang Memet aja. Gue untung 3.000. Bodoh Dasar anak kecil. Aku duluan. Enggak, ngalah, enggak. Aku yang tua, aku tuh laki. Kalah yang tua. Nah, tuh. Kenapa pada ribut sih? Met, taruh tangkinya. Kan bilang taruh, taruh ya. Tuh taruh sono. Enggak, udah mau. Nyuruh-nyuruh, udah yang ambil, nggak mau. Udah. Aduh. Aduh. Siapa yang naruh jendela sini sih? Perasaan tadi pagi gak ada. Udah dari dulu, Be. Met, lu kan paling tua gimana sih kok malah ribut sama adik-adiknya? Tahu dia. Ya udah. Emak sama babe lu mau pergi takziah.